Baiklah para pendengar Misteri Jam 12 sekalian. Kini saya akan membacakan sebuah email hasil kiriman daripada Pearl yang tinggal di Singapura. Dan juga seperti kisah-kisah lain yang telah pun saya bacakan awal tadi, kisah ini juga telah pun dikirimkan untuk pembacaan Casey dan akan saya bacakan seperti mana beliau kirimkan. Assalamualaikum Casey dan juga para pendengar Misteri Jam 12. Waalaikumsalam. Nama saya Pearl dan kisah saya ini berlaku 6 tahun yang lalu apabila saya hamil dengan anak yang pertama. Dan sebelum saya dapat tahu yang saya hamil ni, saya ni jenis satu one kind Casey. Saya suka melepak bersama teman-teman sehinggalah kelewat malam. Dan pada ketika itu, umur saya masih lagi muda, mak selalu kasih pesan, kalau balik lewat malam, jangan lupa, tak kira pukul berapa pun, masuk rumah mesti lebih dulu, terlebih awal, pusing belakang. Sebab benda-benda halus yang kita tak nampak, tak ikut kita masuk sekali. Jadi penting perlu pusing belakang dahulu. Saya ni memang buat apa yang telah pun mak pesankan kepada saya. Cuma pada satu kali ni Casey, tiba di rumah, saya tak pandang ke belakang. Saya buka pintu gate, masuk terus, meluru masuk. Dan pada ketika itu, tiba di rumah, pintu, televisyen, lampu rumah saya semuanya dibuka. Apabila saya masuk ke dalam rumah, saya nampak adik kecil saya ni, saya ada seorang adik kecil, baru berusia 5 tahun, sedang menangis di ruang tamu. Beliau keseorangan di sana, ketakutan dan bertanya. Saya tanyalah kepada beliau, Rudy, kenapa ni nangis-nangis malam-malam ni? Adik saya kata sambil menunjuk-nunjukkan ke dalam bilik, Kakak, ada dalam bilik Rudy ada Pontianak kakak. Dia panggil Rudy masuk, tapi Rudy tak masuk. Rudy takut. Ibu saya pada ketika itu berada dalam dapur. Terdengar adik saya bercakap begitu. Terus beliau memaki hamun benda itu yang berada dalam bilik. Saya langsung tanya kepada adik sekali lagi, Di cakap betul-betul, Di nampak apa sebenarnya? Adik saya melihat dengan mata yang ketakutan ke arah saya merenung tajam. Dan dapat saya rasakan ketakutannya. Beliau menjawab, Kakak, Di nampak kak betul ada perempuan kak. Muka dia tak lawa, mata dia terkeluar kak. Dipendekkan cerita Casey, saya tak lagi tidur dalam bilik tidur tersebut kerana takut penampakan si Rudy ini berlaku pada saya pula. Kami sekeluarga, saya, ibu serta adik, semuanya tidur di ruang tamu dah macam sardin PC. Pada satu malam tu, bayangkan saya masih lagi dalam keadaan hamil. Waktu saya tengah tidur di ruang tamu, saya tersadar. Tapi antara sedar atau tidak, di tepi saya melihat, di tepi perut saya Casey, ada kepala perempuan. Rambutnya kusut masai, tapi saya tak nampak wajahnya. Kelibat susuk badannya sama seperti apa yang Rudy telah katakan awal tadi. Benda itu lalu menoleh ke arah saya dengan perlahan-lahan. Dan saya pada ketika itu kejung. Bayangkan masih lagi terlantar di atas tilam di bawah lantai, dalam keadaan perut saya buyut, masih lagi mengandung anak pertama. Benda tu berada di sebelah tepi perut saya, perlahan-lahan memandang ke arah saya Casey. Dan benda tu berkata, anak lelaki ni bila dah keluar, mati. Dan terus sejurus selepas melafazkan kata-kata itu Casey, benda itu terus hilang. Saya terus tersadar. Keesokan harinya saya ke KK untuk pemeriksaan anak dalam kandungan. Alhamdulillah, sudah selesai check up, saya ke kantin untuk makan tengah hari.
Dan saya rasa ada orang seperti menggosok perlahan-lahan di tubuh saya ketika saya sedang makan makanan saya. Saya ternampak dari jauh seorang apik dan cucunya. Dan dalam fikiran saya, takkanlah apik ni nak raba aku. Saya teruskan sesi makan, tapi saya masih ingat lagi perasaannya bagaimana diraba seluruh tubuh, tapi tak ada orang kelihatan. Ketika sampai di rumah Kisi, sedang saya rehat bermain laptop. Pada malam hari, saya sedang berehat, duduk di atas sofa. Saya terperasan seperti tubuh saya diraba sekali lagi. Sama seperti perasaan yang saya alami ketika makan tengah hari awal pagi tadi. Dan kebetulan saya hendak buang air kecil. Saya teruslah masuk ke tandas, tidak tutup pintu. Dalam keadaan takut kan. Terasa seperti ada orang meraba, tapi tak ada orang di sebelah. Takut juga kalau terjatuh dalam toilet, kandungan tu nanti diapa-apakan. Dan apabila saya hendak beristinja, sempat saya menoleh ke arah pintu. Dan ternampak Casey, satu makhluk yang besar, berwarna putih, berdiri tercegat kat sana, sedang memerhatikan saya. Dan anda bayangkan, hanya lampu tandas saja yang ternyala. Lampu dalam dapur semuanya sudah pun tertutup. Jadi keadaan di luar tandas gelap. Namun begitu saya nampak dengan jelas Kisi, makhluk tersebut merenung tajam ke arah saya, walaupun saya tak dapat melihat dengan jelas wajahnya. Dan pada ketika itulah terus saya pitam. Dan bila sedarkan diri, ibu berada di samping saya di bilik tidur utama. Dan sampai sekarang saya tak tahu benda apa tu Casey. Dan syukur Alhamdulillah, anak saya selamat dilahirkan. Dan terima kasih kerana sudi membacakan cerita saya ini. Sekian, selamat tengah malam. Dan mungkin kita akan mengambil satu panggilan pada tengah malam ni.